Hwe fubani. Mnyezi Mungu hamba ndrini, harimwa ye Kur'ani, eleze, كمن مثله في الظلمات. E mndru uwo ngo mfaniso na mndru ulo harimwa shidza na mbi utsudjuwa ushanje yatsuhundre bahati. Ngwandzo udjifananise na waye. Mndru hama ndo uwo ngwandzo udjonese uka, mi tsika hama ndawe. Ngo udjifananiso na ndo. Ni mdzadze woyi. Awo haka madami. Sha hwamba hakaya. Sha Mungu hamnike chance. Yambwao nur, nur. Allahu nur. Mnyezi Mungu yende nur. Yaheze mbingu ne zipvandre za. Halafu Mnyezi Mungu hamba, مثل نوره كمشكاة. Ye nuru yahahe yako hinike shiumbe shahahe. Haka hitoleya mfano, nuru, pvoko Mungu yetso nike mwanadamu. Yo chance, chance numéro 4 bo mze. Mungu hamnike nuru. Yapvo utsidjifananise nawe bo mze. We toujours ngawe harimwa zembi ra kudja undre bahati yahe nuru. Utsimtsesheye, mwanamshe ola ngudjifanyo, hari ura Mungu, hari djau, utsidjidje, na sijida, na djau, na madarasa, zila ndrabo. Ngomtsesheyo. Eya hundre bahati yanikwa ye nuru. Ngomtsesheyo. E udjidiwaza, pvale ukadjao, ukadjao, we susu, utsidjitao, we bandi, ukadjao, ngotsesheyo eya hundre bahati. Kutsudjilila wewe, Mungu yatsuhunike bahati. Kutsumdjila uzadeni eya hundre bahati. Mnyezi Mungu hamba ndrini, الله نور السماوات والأرض. Mnyezi Mungu nde nuru yaheze mbingu ne zipvandre za ntsi. مثل نوره. Wo mfano wahe nuru yako unika e mndrumwa wahahe ho rohoni. Allah, مثل نوره. Ye exemple yahe nuru ya Mungu yako unika bahati ye mndrumwa wahe, hamtriyayo ye bahati yahe nuru yo he fubani. كمشكاة فيها مصباح. Hama mna boîte. Au hama mna pvahanu, wa mna nyumba mtiti, yabaziwa ndrondrondro, utsina pva dirisha, utsina pvahanu pvwa tawa, ye mna indrini ula habaziwa ndrondrondro, fi mishkat, ngapvo na mna taya, mna ampulu, mna taya mwema, ulo pvo hari pvala, ye nuru ila, ye unishiya pvo hari mwe mna kiyesi ola. Yapvo ye nuru ketsina mahala itso urema. Ye nuru ila umwenje ureme hunu. Pvoko yani mahala kalia. Mna taya, mna gandile. Ngala mna gandile bo mze. Wa hindrini mna gandile wa udo, udo, udo. Yani mur. Tsidji mramba, tsidji mramba hindrini. Ngamdjo nisamihi, tsidji mur wo pvanda. Mdjamba tsidji, yani nda inu tsidji miroir. Mna nyumba wa miroir. Mna gandile mtiti. Pvoko ze kote piya udo, udo, udo. Halafu huta mna mpulu pvala. Ye mna mpulu ola haunishiya. Ye pvale ya mpulu okadji. Yo ngali, ngali exemple tsayi. Abu tsonesa mna mfano tsayi, mna mfano tsayi, mna mfano tsayi, tsayi, tsayi. Ngali. Tsayi, tsayi. Angaliye mna mfano mtiti mando. Subhanallah, angaliye mna mfano mtiti mando. Ngapvo mna mpulu tsayi hari, mna mpulu. Halafu haunishiya ze kote piya. Subhanallah. E yapvo ngofikiri mndru wo ngudjoka harimwa shidza tsena. Ye mndru wo ngudjoka harimwa shidza tsena, kapvatsi. Ye mndru yaonikuwa mwenje wandjo pvo hari, basi yo, yende, indja harimwa roho. Ye nde exemple Mungu yakautowa kana, ye roho yahe mndru mwahangu namnika bahati, nitso mtre nuru iyo, ye unishiya ze kote piya. Eka ye unishiya ze kote piya, katsi hama ndawe ulo harimwa zembi. Utsidjifananise nayo, kaula ka bandi, hakaya, sha Mungu amnike chance, amnike bahati. Ula kadja kauswali, kadja kauswali. Sha pvaha Mungu amnike chance, bo mze, Mungu amnike nuru, ula c'est fini, ula katsi horliyo, ula ngo harimwa wandru Mungu yawandzao, anikwe bahati. Mndru kawana na bahati, bo mze, utsimtseshe. Contraire ibidi wewe, udjililiya, ha, mdzadze ula na bahati. Harende, Mungu amnike chance. Allah, mwanamshe ula na bahati. Harende shi, Mungu amnike nuru, hatsomunishiya. Basi Allah, wola ibidi wewe, bo mkana baraka, umdjile uzadeni, wambe félicitations, sha utsimtseshe ukaraka ufanya na yaka na madhambi yakadjawa, kamchafu. Ha! Ola undro chance, ubidi Mwenyezi Mungu amendeni, hama iliza mwa Qur'an, إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Eka ngamrawo Mwenyezi Mungu, basi amnikani lila kado, yo humnikani lila kado, la ho rohoni, mndru ado djibwa neze ndjema, yeye ngaze mbi, ye djibiwa. Allah, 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 Allah. Watukufu wa kheri, ngaso harimwa ye chance numéro 4. Ye chance numéro 4 nde yambwa, nde chance, nde bahati. Mwenyezi Mungu akounika mwanadamu, hamtriya yo ho rohoni, mndru ha changer, handiso andze dini, handiso djibwa neza Mungu, ye namna yakaya tsi nde namna liyo. Haina mndru udjisante, uke namna yakaya, tsi nde namna liyo. Ngamwandzo hata par mwe j'aime. Tape deux fois, trois fois. Utie commentaire mbili, ndraru, wambe, alhamdulillah, bo fundi. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu, ngamono ka ye nuru ya Mungu, ye chance Mungu anikayo. Yo sababu ndri, amono ka tsi changer. Yani, kudjambilwa ka uchanger 100%. Non, si wanadamu. C'est pas que tu as changé 100%. Non, si wanadamu wakana baraka. Mwanadamu yukana madhambi, utsifikiri kapvo, sabu wakati ufanya dhambi, si wanadamu. Wakati mndru udjo fanya dhambi, si wanadamu, si tsi malaika. Wakati shetwani udjo ndjia mndru, yaani si wanadamu. Sha ngowono clairement ka huchange. Namna wakati nde namna uliyo. Yaani, Mnyezi Mungu haunika ye bahati numéro 4. Mnyezi Mungu haunika ye nuru numéro 4. Ngandzo wambe alhamdulillah. Ili Mnyezi Mungu ahwendjezeze. Ili Mnyezi Mungu yadjo hu-augmenter. Narambe alhamdulillah. Hina mndru mwandzo atriye commentaire 3 au 5 au 7. Triya commentaire zidjo dépasser 7, wambe alhamdulillah. Ngamwandzo commentaire za uhimidiya Mungu, utapari mwe j'aime, wambe kana j'aime, mdjibiwa, au ka ngamwono ka ngamina changement bo fundi, ngamwono ka ngamina changement, uka hale bo fundi, ndrongozo ka nikentsi 20 minutes, nishiliye darasa, izo ndjadjo shinda bo fundi. Yaani, mndru na djibu, nake clair, hosoni mwa Mnyezi Mungu. Mndru yasubuti yambe, yahimidiye, yambe mi bo fundi avant ndjadjo shinda, ari nikentsi 20 minutes na 30, nirenge wakati, mi mndru nilo occupé, wandru wandzo wani. Dini mndru, ini mndru wani udjiwono ka bo fundi, mi mndru nilo occupé, wandru ngwaniparao, wala wanipara, ngwandzo wanuzise, wala ngwandzo invité, wala ngwandzo nilauliye, wala djau, wala wanipvesha message, Messenger, wala imo, wala djau bo fundi na telefoni, ndjadjo shinda nikentsi 20 minutes, ambi ndo ishila darasa, na pvaha bo fundi ngamkontsi ate darasa yisa. Ngamdjiwono changement ya roho. Ngamdjiwono na changement ka Mnyezi Mungu anike chance. Ngamwono ka Mnyezi Mungu anike ila nuru. Yaani, hanswaliti ngamdjibiwa ne dini ya. Hanswaliti uka bo fundi mi hale. Yaani, ndrongo za suna izo mi ndjadjo shinda. Na pvaha bo fundi ngamshindo tsifungu tumu ya suna. Bo fundi pvamono changement ka pvaha mshindo tsifungu tumu ya suna. Avant, ndrongo djizo ndjadjo raja. Hata tumu ya Ramadhani ika huntabisha randzi. Sha pvaha ni mwanadamu yashukuriye Mnyezi Mungu yaoneka ngena changement. Uka Mnyezi Mungu asamnika ila nuru, yaoneso ka bo fundi mi hale, ndrongo zo kari ndoto wa swadaka, no, no, tsika na mapesa, tsika urumia mndru ya, yashukuriye Mungu ka bo fundi avant, naka na mapesa, naka urumia, naka uchapa, naka uzungulia, naka ufanya nganda fonja, mndru yashukuriye Mungu ka tsika utowa hula, netowa hula, ndjakaona ndrongo djizo, apvaha bo fundi ngamsubuti tsitowa 100 euros ya kamili. Au ngamsubuti bo fundi apvasa tsitowa 500 euros za kamili hasibabu nde dini ya Mnyezi Mungu. Na izo avant ndjadjo subuti nitowe 5 euros bo fundi. Mndru yasubuti ahimide Mungu ka mi ngamwono ka ye chance Mungu aninka. Mndru yahimide Mungu yaoneso ka kweli ye chance Mungu haonika. Uka hale kudjadjo shinda utowe 5 euros harimwa ndrongo za dini, udjambe na mrila, ubenyi nanda, na pvaha ngodjo ono ka hata beshwa 1000 euros. We uka prêt utowe 1000 euros, 500 euros, 100 euros. We uka prêt, yaani ngono changement uka Mungu hahwandza. Mungu hautowa harimwa étape. Hautriya harimwa étape. Wambe alhamdulillah. Watukufu sontsi piya narambe alhamdulillah. Iridjo ndjia oharimwa ye chance numéro 5. Ngaso harimwa ye chance numéro 4. Haina mdzima ndasi yahimidiye Mnyezi Mungu. Haina udjiwono ka ngena changement. Yahimidiye Mnyezi Mungu. Ili Mnyezi Mungu yadjo urendjezeza. Tsiba, ndapvo rilo harimwa ze ntsihu nyi tukufu zinu. Za barindini namba muhimide Mnyezi Mungu. Harimwa ye chance iyo. Ze ntsihu zinu. Relio, meilleur jour dans ce bas monde. Eka uhimida Mnyezi Mungu ze ndjema yahunika. Yapvo kutsi hama huhimida Mnyezi Mungu une fois. Haina himda ndzima, ngawe hama uhimida Mungu 700. Tsimwambia ndo kaina ndrongo yuka 700 fois. Ze sawabu 700. Yapvo ngwandzishiwo kana emndru woyi, haka udjuma uhimida Mnyezi Mungu 700 fois, 700 fois, 700 fois bo mze. Yapvo ngawe hama uhimida Mnyezi Mungu maha 700. Zintsu zinu, ika urekoneso ka Mungu hanike bahati iyo bo fundi. Alhamdulillah, mdjiwono changement bo fundi. Alhamdulillah, mndru mma hangu ngamwono changement bo fundi. Ye namna mndru mma hangu yaka tsi nde namna rilio apvasa. Au ye namna mndru mshe hangu yakaya bo fundi, tsi nde namna mndru mshe alio apvasa. Amono changement, amono handiso change, alhamdulillah. Au ye namna wana wakaya bo fundi, tsi nde namna yamono changement. Yaani, urekonese. Uhimidiya Mnyezi Mungu. Hauka kapvatsi ndrongo nkuu hama uhimidiya Mnyezi Mungu. Ika udo angalie Kur'ani kamili, basi ngodjo ona ze aya za mwando Mnyezi Mungu hatsuamba alhamdulillah. Harimwa Suratul Fatiha. Baanda he bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngamuhimidiyo Mnyezi Mungu yaumbe dunia inu. Haizo himda. Mnyezi Mungu yehandza yahimidiwa. Mnyezi Mungu yehandza mdrumwa hahe yamhimidie, yamshukuriye, yakubali, yareconnaisse uka Mnyezi Mungu nde mtukufu, yende mwinyi unika eshiumbe shahe. Watukufu, isa rindjia oharimwa e chance numéro 4. Apvaha ngarinjio oharimwa e chance numéro 5. Ili ridjo undjia oharimwa e chance numéro 6. Apvasa risingia oharimwa ye chance numéro 5. Pour là, eka riroho harimwa e chance numéro 5, ritsondjia oharimwa e chance numéro 6. Yeze chance ngizo hata 10. Pvanu mla zintsu zinu ngizo 10. Yapvo ze chance ngazendao hata 10, wallahi. Yapvo ze chance ngizo hata kume, wallahi. Yapvo bo mtukufu, yapvo leo nga, sarende kati. Amwandzo none commentaire mndru andzihe chance numéro 5. Ngaru ngarumwe numéro 5 basi. Koze chance ngazo hata kume. Upveza utapa harumwe j'aime eka kudjaka taper. Eka kudjaka partager video, tsidjo djibi usiku wa leo, uhimidi Mnyezi Mungu partager video zindji, wonese uka hakika ngo himidi Mnyezi Mungu ka hushandji. Uka kudjaka mndru weka, apvaha Mungu uswaliti ne dini. Tsi ndo uka huka kafiri, no. Pvanu kudjambilwa ka uka kafiri, kudjambilwa ka kudjaka Uislamu, sha enamna uliyo, wandza we dini, tsi nde namna wakaya, ngo himidi Mungu. Heni yatsu partager, ndapveza partager, ba ngo ishiyo ngapvo wandru wadingo nambiyo ka bofu. Tsi ndo na hale hata mndru fulani adjoka upartager. Wandru walindao ze partager zahanyu. Wala nyi kamtsudjuwa bo watukufu. Kamtsudjuwa, wala kutsuona bo watape j'aime harimwe video, kwatsu taper. Wo kwatape j'aime harimwe video wa partager, sha ngwaonao, ngwanambiyao. Wendji, wendji wamdunga wono harimwa ze page zahanyu. Ngawena wandru watsanu, 10, kutsudjuwa. Ngalibala, haina mndru ngena ami. Ngawena ami 200, 1000, 300. Kwana utape uka wangale video. Sha waone video. Sha kutsudjuwa wangapvi. Ngala utukufu. Ngala ze adjiri zo. Ngala utukufu. Wallahi wandru wanambia. Zo ka wodo linda. Wodo linda ka mi ulinda fulani ya partager harimwe page ya. Mi ulinda fulani ba yo partager harimwa groupe fulani. Mi ulinda fulani. Na fundo shangaya. Ewo, si ulinda, karona partager, shangale video. Allah, Allah. Allah, Allah. Ay, maskini, Allah, Allah, Allah. Watukufu wa kheri, ngaridjao harimwe chance numéro 6. Numéro 5. Chance numéro 5. Raha ne djandjiyo harimwe chance numéro 5. Djana tsambilwa mna kiswa mtiti. Tsikana urenga wakati. Mndru yaka hunlaulia. Mwenyezi Mungu amdjaze kheri, mwanamshe wa kheri, au mwanamme wa kheri, au mndru mbaba wa kheri, au mndru mdzadze wa kheri. Mwimu mndru yaka hunlaulia. Na pvanu ze message zindji muzidjibu masihu. Ze message zindji nipveshwa Messenger, imo, WhatsApp, ye zindji muzidjibu à partir ya 23 heures, d'abord nkohundra nafasi, tsido zidjibu pia 23 heures, muhundra nafasi zidjibu. Sha pvo mtsana yindji, mi wakati mi uziona, mi tsishindi nazisoma, uka pvo mtsana wakati mndru nguhafili ho na ndrongoo zindji. Haizo, pvo masihu, mbapvi, d'abord nikoshinda tsundru wakati. Basi, mengoni mwa ze neema, mwanadamu yakodjihundra hashandje. Basi djana ngamdjo yaka uneleza habari ukana, ngapvo mndru mdzadze wa kheri, udungwe darasa. Ndjaparo mwone mdzadze uwo, mi tsi mdji. She mndru ngunambiyo ka, bo funga muhambiyo hadisi, sha we kutsudjuwa mndru uwo. Tsamba mi wandru wahe darasa mi ntsuwadjuwa. Sha Mwenyezi Mungu nguwadjuwa. Mi uwandza ha Mungu wontsi pia. Wo unandza ha Mungu. Apvo Mwenyezi Mungu ngudjo ritsanganya harimwe mbepvo ho handza he Rabbal Alamin. Yaritsanganye mbepvo. Na uka, pia ngazandzihwa ye liste iyo. Basi nambiwa ka muhambiyo hadisi bo fundi. Na mwishe mna hadisi mtiti wa 1 minute, ngerendjiyo harimwa ye chance numéro 5. Hauka sa rimwambia ni chance numéro 4, leo karidjaletsa, ritsondja direct ye chance yaho wandru pvoko Mwenyezi Mungu yetso washandje. Mndru aka harimwa mndru mbi, aka harimwa ndrongoo mbi, kadjaka udjibwa na dini, Mwenyezi Mungu adje mnika ila chance hamshandje, ila roho Mwenyezi Mungu hamshandje, hamtriya nuru, mndru hafili hana handze dini. Basi, e mndru wanambiyo ka, bo fundi muhambiyo mna hadisi, tsamba bismillah, kabasta. Amba ngapvo mndru mdzadze. Basi aka mahala ka uhadisi daye na wandru. Basi pvwaka mndru yapvo hakandza uvumbuwe nayi, bo fundi. Basi mdzadze uwo. Hatsoka hama pvala. Haremwa soha. Hatsoka hama pvala hatrilwa mzinga. Hatsoka hama pvala hakaziwa kurwa harimwe roho. Hamba kade na wandru ngwahadisiyo, pvwaka mndru pvala hakandza uvumbuwe nayi. Hakautsaha aulaguwe nayi. Hamba basi bo fundi ngamhulapvi. Eka mdzadze uwo yatsoka hama pvala haremwa kurwa. Wandru waka pvala pia washangaya. Ye mdzadze ula hatsoruka. Le djaufu, le djaufu. Wallahi al-azim. Mahaba. Ezi mwana djeli mahaba yanu, riyahundre faida hosoni mwa Mwenyezi Mungu, ridungane undja mbepvoni. Narambe amin. Ezi mwana djeli mahaba yanu, namna randzana wekelini. E namna randzana, uripvendzana wekelini. Mwenyezi Mungu nadjaliye rike ho ntsini mwa shivuli shahe arshi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nadjaliye rike ho ntsini mwa shivuli shahe arshi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nadjaliye rike harimwa mbepvo, ya Rabbal Alamin. Rihundre faida. Basi mndru anambiwa ka basi mdzadze hatsoruka hama mndru yatrilwa, hama mndru yandja cardiaque. Hamba, ndele djaufu, ndele djaufu la mo. Wandru washanga, bo mdze urende, bo mdze urende, ndele djaufu. Le djaufu litsorindinda. E hamba, hamba, wandzo vumbuwe ndo. E mdzadze, hani, hatso, hani, hama ndele djaufu. Hama roho litso tramba. Attention. Ngawe hama hutsonrema mba indru harimwa ye djaufu ya mo. Ngawe hama hutsonrema mba indru harimwa ye roho. Ngondzo vumbuwe ndo. Fundi, ngondzo vumbuwe ndo. E mdzadze hatso, Nguvu bodo, ngawe hama ye djaufu ani. Ye mdzadze asanti hama ye djaufu yahe nde yatushewa. Hadjisanti hama ye roho yahe nde yatushewa. Kadjasanti uka hama mndru hamdeya. Hatsoka hama mndru yamrema kwandza owandru dini. Allah nuru yahandze dini, Mngu ye uridi hawanikana aba yahwandza owandru wahe dini. Iyo duwa reko hisoma haina usiku, sha kartsirambuwa. E duwa ndayi. Ngodjo djiwona avant kudjaka udjiwona owandru wa dini. Utsodo wadeya. Avant ona mwana mshe wa dini utsodo mtsesheya. He, mani ndja tsi djindini. Avant ona mndru wa darasa, ze darasa zahawo. Sha ma ngodjibiwa nawo. Ntsudjaka uwono ye hali basi, ntsudjaka uparo wone bahati iyo. Avant kudjaka udjibiwa na wandru wa dini. Sha pvaha ngono ama ngodjibiwa nawo. Udjibiwa na wandru wa dini, hushanje. Ila duwa riko do omba, mndru ambe ndini, اللهم ارزقنا حبك. اللهم ارزقنا حبك. Shiya, ye duwa yo sudo yosoma usiku. Haina ya paro santé za bari, udjo tapari mwenje, bofu mi usanté. Uka avant, ndjaka udo djibiwa na wandru wa dini, ntsa ila, mi tsodo watsesheya na uwamoke. Sha pvaha bo fundi ye mmono amdjibiwa nawo. Eni mndru udjisanté. Ye bahati yo ntsudjuwa ka udjiwona me bahati yo, ye namna iyo. Uka avant udjo watsesheya. Wono mndru ngwandzo ya shile darasa umtsesheya, wono mndru arenge mapesa ngwandzo atowe sadakani, udo mtsesheya, wala ngwalo hasa mapesa la ngwafanya, tsorenga ulambe ndru ya hala arenge mapesa do rumia latsa, bure, hawani, wani, ukana changement. We wona mndru avant, ngena sijida, udo mtsesheya, avant. Si wono mndru ngena sijida, udo mtsesheya, sijida la ndrabo, apvasa, contraire, we udjani, we umwandza. Mashallah, utsawe hwandiso ha sijida, mashallah, ni, udjono, ha, apva ngena sijida, na pvala uhali ukuyandza, utsodo mtsesheya. Udo mtsesheya. Avant udo amba, ha, tsabo uso pvo wamenyeha, wo uso pvo wandja ye tashi, wala katsuona haya wo uso, ipvala katsudjuwa renga crème ya pvaha ya towa le sijida, hali uka udécouragé, uka udji, uka uyenga, uka tsi djindri ni dégoûté, na dégoûté, ndrongoo za dini ni, weka uzono utso dégoûté, haye, tsabo kati mradjo ka uhale djindri la pvo uso dju, ala, na ngapvo koko ha sijida pvo uso dju, ngapvo ko heya harimwa mindru. Ngapvo ko heya sijida pvo uso dju, pvwa watru, e sijida yo heya harimwa mindru, pvala mndru ako kantsi harimwa tahiyatu, pvala mndru ako kantsi harimwa tahiyatu, yo heya pvala harimwa mindru kelile. Kongo kantsi harimwa tahiyatu. Oui, ngapvo ko heya sijida, harimwa magunguno, pvo mndru ya kontsi yo haku, harimwa swala, pvo ya swali yo, ya sujudi yo, ya sujudi yo, djuha. Ngapvo ke sijida yo harimwa magunguno, pvale, magunguno, magoti. Ngapvo ke sijida yo harimwa mindru, o mwe mindru, harimwa ye nko, de nko yahe mindru, wo dingo kantsi tahiyatu. Ah, oui. Ngapvo sijida, wendru wendji, wendji wako utsoha sijida harimwa yo pvanu pvala pvo ya tahiyatu. Hayizo ngudjo pasa mndru, hamba mimi no. Hoka indji ni djimenyo mndru ndo kantsa to mndru, umenyehe uhe pumba na tsi djindri na wo uso ushanje, orele. Mndru aka uyenga, halafu mndru aka udo wayenga wandru wale mndru na yele masijida, sha pvaha ngodjo ona mashangement, umono, mashallah. Mwana pvandiso ha sijida. Ha, e kudja do yenga. No, ha, miandzo. Ayi, uya, ha, miandzo. Yani, subhanallah, Allah, Allah, Allah. Yani, mndru hafili hadjibiwa na wala wandru wa dini. Na pvala mndru kadjaka uwandza. Basi e duwa si do hamba ukana, Allahumma. Na mwishe duwa, yo duwa muhimu. Allahumma, ebo Mwenyezi Mungu. ارزقنا حبك. Na rishiliye ridjo ndjia harimwa ye numéro 5. Pvanu pvamwe ndzo ndjio harimwa ye chance numéro 5. Sha tsi profite hemna kiswa woyi tsika utriya imna habari woyi. Ngeri ndja harimwa ye chance numéro 5. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب من يقربنا إليك. Allah. Iyo duwa pvoko ngandzo udo yiomba haina usiku. Za barindi, ngamdjo uhambia. Ngamwandzo haina mndru yado pvosheleya. Na mwishe duwa. اللهم ارزقنا حبك وحب من، وحب نبيك وحب من يحبك. Ya Allah. وحب من يقربنا إليك. Ya. Quel dua là. Ingoshe dua iyo bo mze, eka maswahaba ngwasomao ye dua iyo, wo tremble. E maswahaba eka ngwasomao ye dua iyo, wo tremble. Pa, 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 pa. Waka ngwadjuwa ye dua iyo valeur yahayo. Bo furedjeze dua. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب من يقربنا إليك. Quatre choses. Ye dua iyo ibala quatre choses. Quatre choses. Endazi, ngo wambo, Allahumma, ebo Mwenyezi Mungu. ارزقنا حبك. Ariruzukiye ye bahati, rive ye bahati. Rido hwandza bo Mnyezi Mngu. Hauka iyo bahati Mngu wende uniko wo wandzao. Yetsi ndeni mndru. Ukari mndru yandze Mngu yaswalitiwa, no. Hata Wakomoro hamba uka wola haswalitiwa ne dini. Ya bahati Mngu ya uswaliti. Si ndo hamba uka Mngu nariswaliti ne dini inu. Ntsudjuwa ya parosha le kalima ngudjo tapi pvala bofu izo kweli si ndo ishi. Nyi ndo isha namba uka Mngu naswaliti wana wanu ne dini. Ndo isha Mngu naswaliti ye mwana wene dini. Nde lambo bahati ya huswaliti na Mngu. Ya huswaliti wandze Mnyezi Mngu. Ya huswaliti udjibiwa neza Mngu. Yambwa hubbaka. Mnyezi Mngu riswaliti. Urinike bahati ya hudo hwandza bo Mnyezi Mngu. Yende ya mwando harimwa dua. Ngiyo na quatre choses. Ndrongo nne. Allahumma rzuqna hubbaka. Mnyezi Mngu uriruzuki. Uripve bahati. Uriswaliti. Rido hwandza bo Mnyezi Mngu. Numéro 2. Ya pvili harimwa dua. Wa hubba nabiyyika. Uriswaliti tsena, rido handza ye mtrume wahaho. Rinike bahati tsena, rido handza ye mtrume wahaho. Rido djiwa na mtrume, randza mtrume. Mndru hadjihundru kayi, yandza mtrume hata. Mndru hadjihundru kayi namna liyo. Eka sha mtrume avumbulwa, yo djibiwa hata. Eka kadja swali ya mtrume, harumwa usiku ya udjisante mali, ya tsuswali mtrume.